Halo guys, selamat datang kembali di channelku. Oke, kali ini aku akan share kumpulan sound effect PUBG Exe ya, yang sering digunakan YouTuber baik dalam negeri maupun luar negeri ya. Seperti biasa ini menuruti requestan dari kalian ya. Banyak banget yang minta untuk dibuatin kumpulan sound effectnya seperti punyanya Palulumen, Nekometa, Weluno XD dan Biu. YouTuber yang membuat konten PUBG Exe itu kurang lebih sama aja ya sound effectnya ya. Jadi aku jadiin satu aja ini semuanya ya, biar nggak ribet dan kalian mudah untuk mencarinya. Nggak cuma sound effectnya aja, kali ini aku akan sekalian share meme-nya juga ya, serta efek green screennya biar lengkap lah dan siap dipakai intinya ya. Jadi kalian nggak usah pusing-pusing nyari bahan-bahan untuk membuat konten PUBG Exe. Oke, nggak usah lama-lama, kita langsung aja ke sound effectnya dulu ya. 友人の剣をくれ Be gone, fuck! Do you ever look at someone and wonder what is going on inside their head? You must die! You're the last one. Complete the mission. Nani? Nope. Denied. Kalau lu kesel, tinggal gini aja. Kontol! Anjing! Bangsat! Psych! That's the wrong number! Pulang. Gondok ra oleh. Ya ora, bener ora kayak suspan apa Wei kontol jembut kamu. Para apa saja? Ora dijawab. Oh, ki aleman. Papa mbek. Papa asu. Papa asu. Anakmu nyuk. Papa asu. Bis mamu nyuk. Wei ompang temu. Papa Rai. Heeh. Kudu. Papa Royo. Papa asu. Yeah, boy. Oke, mungkin itu dulu yang bisa aku share kali ini ya. Jika masih ada yang kurang, kalian langsung aja request di kolom komentar ya, nggak usah malu-malu, bebas mau
request apa aja boleh, nanti kalau aku bisa pasti aku bantu dan aku share di YouTube lagi kok. Silahkan mau request backsound atau tutorial editing juga boleh, tapi kalau request edit di Android ya aku nggak bisa sih kalau di Android, soalnya fiturnya nggak selengkap yang ada di PC ya, jadi mohon maaf banget belum bisa nurutin kalian yang pakai Android ya. Oke, cukup sekian dari saya, terima kasih.